Department pahnia mi khawpin ka hung hmang nghal ding a nih, hun sawt nawna dingin. Hmasain Mission Department le inzawma kum 2024 March, kum 2028 March chena field in charge dinga ruot thara umhai Reverend Thangrosan, Karbi Anglong Mission Field Jirikinding, hi lai hung suok sien la. Hung suok mek zing lai, Reverend Lallawmkung, Tuisa, Tuima Mission Field, field in charge. Reverend Michael Lalmuonsang, Tripura Southern Mission Field, field in charge. Central Ramthar Board member, Central Ramthar Board nominee Upa S. Singpur. Central Ramthar Board member elect, Reverend Lalchawlthang Thiek, Reverend Lalbiaktlung, Upa Doctor Saidokhum Zote. Anni ko Central Ramthar Board le inzawma, Central Ramthar Board Chairman, Reverend Simon Elder Ngawn. A len ta rei lo thei. Anni po hi field in charge ti lo po hi March kum 2024, March kum 2025 chena mi ding an na. Tuin Music Department-a mi hang nei nghal ei tih. Music promoter dinga lak thara um John Thudaite. First line. Assembly Musical Board ṭhuoituhai, Chairman, Upa Lalchelzing Zote. Vice Chairman, Upa Lalrozing Tlangte, NC Hills. Upa Lalchelzing Zote hi Saikot Presbytery-a um a nih. Secretary Pu Lalrongbawl Thiek, Kolasib. Assistant Secretary Pu Simon L Thiek, NC Hills. Finance Secretary Upa Thatkholal Hmar, Saikot. Treasurer Upa Lalruotlien Sinate. Committee members, Pu Stephen Lalrohlu Aizawl, mai hung thei lo fe kan awm. Pahnina tlangval Joel Zodinglien Meghalaya. Upa Lalnethang Senvon. Pu Paul Thenglien Jiribam. Evangelist Edenthar Varte, Longtharai. Hienghai baka hin Assembly Examiner dingin nga ruothai Pu Lalhmunsanga, Darlong. Reverend Jonathan Varte. Assembly Examiner hin ei Upa Rozing khawm um a, chun Pu Simon um bawk a, Pu Henry tak hung thei naw chun Pu Lallian Songate. Robert Ramthienghlim Songate. Bobby R Songate a um hi ding, anni office-in thaw zing an ni lem buoi ni ka ti. Le hienghai po hi, tuta term thara Assembly Musical le Central Ramthar Board ṭhuoitu dinga kohranhaiin ei thlang suokhai an na. Ṭhuoitu dinga ei thlanghai nasa taka ṭawngṭai pektu ding chu vawizana kohran mipui hung khawmhai le ESI kohran member taphawthai ei mawphurna a nih ti chu hmasan mipui hriet dingin ka zuk hril ni sien la. Le kei a tieng hung ngai sien la, thu indonna hi ka nei ding a nih. Vawizanin Pathien le kohranhai hrietpuiin hieng thu hi kan don ding cheu a nih a. Lungril taka mi don dingin Pathien hmingin ka ngen cheu a nih. EFCI kohran thuring le insuktirna hi Pathien thu indik tak niin in pawm am? EFCI kohran inṭhuoi dan, Constitution and Bylaws zawm dingin in intiem am? Kohran ṭhuoitu dinga roreltu palaihaiin an thlang cheu hi Thlarau Thienghlim konain in pawm am? Pathien pakhata Pa, Naupa le Thlarau Thienghlim hi pumkhat an ni chie ti in ring am? Pathien thu, Pathien lekha thu ziek hmasa takhai, original manuscript tinreng hi Pathien inthuokhuma pek le indik nawna um lo a nih ti in pawm tlat am? Ei Lalpa Isu Krista kohran hotu le lu tak hmingin EFCI General Assembly vawi 51-na in thuneina le mawphurna a mi pek angin, kei Reverend Thangchungnung, Secretary Mission, Secretary Music in charge-in, nangni Central Ramthar Board, Field Superintendent, Assembly Musical Board-a ṭhuoitu le examiner dinga tuta term thlang thara umhai hi, hi sina rawngbawl dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka namdet cheu a. Kohranhai chunga inlal loin, mitin mani thua um, mitin mithmua rawngbawltu ṭha ni dingin ditsakna kan hlan cheu a nih. Le en ta dinga Pathien kuoma ṭawngṭai pekna nei ka ta, chu zo mipui tieng hmangin chibai bukna kohranhaiin ka nei ding a nih. Pathien kuoma ṭawngṭai ei tih. Lalpa kan Pathien hmangaitu le mi lunginsiettu, kan Lalpa Isu Krista chun hi khawvel a maksan ding tawmin a ṭhuoihruoihai le vawisun hun chena kohran la hung um ding peihai kuoma thupek ropui tak a i pek chu. Khawvel popo fea thil siemhai kuoma chanchin ṭha hril le inhriettir hi a nih. Chu chu kohran sin poimaw tak le kohran sin pui tak a na. Chu sina chun kohranhai kan hrat nawk zuol theina dingin Central Ramthar Board member le Mission Field sunga field in charge ding mi ringum tak tak nangma ram hmangaitu thlang suok theia kan um leiin i hming kan inpakin i kuoma lawmthu kan hril bawk che a nih. Sam ziektu chun, nang chu Pathien ropui le iengkim tawk thei, inpak tlak le chawimawi tlak Pathien i ni zie, thil siem tinreng an ri thei taphawt a, nangma inpak le chawimawi dinga a mi ditsakna thu kan hmu a. Chu nangma thaw mi ditsak ang taka EFCI kohranhaiin nangma hming inpak le chawimawina kawnga hma kan sawn theina dingin music promoter thar dam, Assembly Musical Board ṭhuoitu ding, thiemna insang tak tak, mi ringum tak tak mi pek lei khawmin i hming kan inpakin i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawizanin Lalpa nangma hmabul le kohranpuihai hmabula EFCI kohran sunga rawngbawl ding ni leiin thutiemhai an nei a. Hieng an thutiemhai nangin mi hrietpui ding chein i lunginsietna ka hung ngen che a nih. An ṭam hun sunga buoina le harsatna tam tak kara i ram le an mawphurna phur suok thei ding le phur mawi thei dingin nangin hratnain inthuom ding chein i lunginsietna ka ngen pek bawk a nih. Anni ṭam hun sung hi kohranhai ta dingin hmathlir thar inneitir la. EFCI pumpuiin ram thar rawngbawlna thaw dam, nangma hming inpak le chawimawina music thaw dam, hmasawnna ropui tak kan nei theina dingin, vawizana nang le i kohranhai hmabula hung ir mipuihai i kuta kan kawltirin kan hlan a, i hmangruo ropui taka inchangtir ding chein kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ni che. Amen.